Hey guys. So hari ini saya mau buat something dekat kereta Myvi ni. Kereta Myvi ni kita mau buat, mau tukar dia punya oil filter gasket. Ada leaking dekat gasket sana. So ini update lah, kejap ah. Up. Ya. Okey, ini update untuk yang video sebelum ni. So, ada beberapa tempat saya touch up balik lah, dia kurang simen kan. Nanti ni kasi biar dia kering dulu, nanti saya gosok tu. Tapi hari ini kita bukan buat pasal ini. Hari ini saya mau tukar gasket oil filter. Dia ada leaking. So, mari kita mulakan. Alright, so sekarang bumper bagian depan ni saya sudah buka. Dan mari saya tunjuk kamu mana itu oil filter yang ada leaking. Okey, kalau kamu nampak bagian dalam ni, ini dia punya oil filter. Dan ini bagian dia punya casing lah yang ada leaking. Oh, nanti saya akan, mana nanti ni casing bagian dalam ni nanti mau buka, tapi ada beberapa skru lah mau buka dekat dalam tu. Ni leaking teruk ni. Jadi kalau kereta kamu ada yang macam begini kan, better kamu tukar dia punya O-ring lah. Sebab minyak enjin pandai kurang ni kalau dia sudah ada leaking ni. Alright guys, so sekarang saya mau buka lagi bagian depan ni. Alright.